Ya, saya memakai handal tahun 94 sampai 2014. Saya ganti karena tabungnya sudah berkarat. Udah berapa tahun tuh Pak? 2015 Sekitar 17 tahunan ada ya Pak? ya, hampir tahun ya? ya, Sekitar 15 tahun. Ada kendala nggak Pak? nggak ada kendala. Nggak ada kendala, aman-aman aja Pak. Panas tetap stabil Pak. Stabil. Oke. Terakhir ya itu karena karatan mungkin sudah panas banget. Memang waktunya harus ganti Pak ya? Servisnya yang tidak, tukang servisnya yang kurang di training. Oh. Jadi dia hanya kuras saja, tidak membersihkan tabungnya. Oh. Hanya buang air gitu ya? Anodanya. Oke. Itu perlu ditingkatkan. Siap. Oke, terima kasih Pak. Oke. Pak siapa nama Pak? Jonathan. Pak Jonathan Bintaro. Bintaro Jaya. Oke.